Hello guys, hwnkhe good morning hinwi mano, good night bo hinwi mano tabuk hwnkhe tamo khai tong hwnmale ani joto nokni joto bag tongya da joto no phunuk bai tabuk ang norokno. Hwnkhe tamo hwnmani hwnkhe norok aswk ano comment khaio, nini pant, nini pant kanwi phunukdi phunukdi hinwi, tini khe ang norokno ani pant koita tong phunukna nai tongbaidi. Hwnkhe ani background no kisa aming khorok mankha na o norok, ana ana aming aswk khe pungwi mano jala rwsukha ang. Omo ani bra do, ani bra ko. Ani bra koita tong norok gonwi tongdi do, ano oro comment khai sadi ani bra koita, ani pant koita. Hwnkhe oboni same colour pant tongo. Phiyaba pant hwnkhe daily kwcham chajak, pant hwnkhe daily kanmani ba daily kwcham chai thango, bra hwnkhe aswk chumjaya bwla. Eko pant hwnkhe komo. Eko. Hwnkhe omo tak se tongkho. Pura sar bahai pura motom wngwi tongo ani pant. Nong pant bo da motom. Omo khe pura Godrej bahai onek motom wngwi tongo. Motom. Ang ya da ri mo hai khe dai tong khe Godrej ni kari khe aswk khe ri motom jago pura. Mo motom ko. Omo khe ta kaisa design jak ta. Tei tongo norok gori swi tong do oro olo ang comment o sadi ani bra koita ani pant koita. Ko omo bo chum thogo hapheno norok bo chumya aswk ang bisi bak chumliya use khailiya. Haino khiklai tongo omo. Omo khe pura Godrej bahai mwnam mwnam. Eko mokha da sirika bwrak buduk kogwi thangkha naisila ko. Oro ni se omo hai khe kogwi thangsu. Chum phuru ta phatsa khe chum kha bwla, tini kisa duty thana bagwi dosi dobra gini abo hai khe kogwi thangkha pura. Kogwi thangkha omo chumliya. Sabo sabo nang sadi comment khai sadi ano. Tei tongo. Tini khe bebak phunuk bai sinai nang nuko, omo khe pant golapi. Omo sar bahai motom tongo, sar bai mano ri subala bo khe motom motom mani bebai ri. Hwnkhe omo khe bwra kwchak, kwchak colour da naithokjak, pink colour da naithokjak, norok bo bahai colour naithokjak sadi. Ang khale bisi ba ko golapi kwchak naithokjago, aboni bagwi pant rok golapi rok bai kwchak kwchak mang. Hwnkhe omo kaisa no bwra kosom, omo kaisa kosom tongsu, kosom mane omo kaisa kosom paimani, hwnkhe tai hwnkhe bebak kwchak golapi abo hai mang wngkha, mosti kaisa kosom tongo. Omo ta naithok sadi, omo comment khai, omo chumthogo ko. Hwnkhe ani agini pant naisidi tangkha pura, pura kotom kotom wngwi thangkha naisidi. Aswk aswk logwi tongo, aswk aswk pura, aswk aswk logwi tongo pura. Omo pura laundry rok kaina kana tok. Aswk torwi thangkha bwsa. Tei tongo. Omo tei kotorma pura lili lalang. Chete pura longi das, longi das hinwi mwsai mwsa tongo, haino nang mwkhang khe pura teteng teteng khe lili. Omo kangjak da pura kangjak phlap phlap kok kok thang pura khikrok swk kwchaliya omo pura kotorma kotorma. Haphano khibna hinwi tongma cha. Haphano tini last bai pant khibna nai nokno comment, nokno phunukha. Tini khe pant kwcham joto khibi rwbaisa kaisa phano narwkliya. Omo rok khwna kachra naphang phaikhe kachra no khibi rwbaisa. Kachra wala olo da hwn tongna sido tamo bwrwi ba pant no khibi rohorkha hinwi. Saimanya ta haphai ang khe khwna khibi sinai pant rokno. Hwnkhe omo to nokno songphuru phunukjak ang. Songphuru kwtal paidi phunukjamo happy go new new and dino paidi phunukjamo to. Omo to pura tamni sanai wansa bahai jani sanai bazar bahai jani sanai tamja bahai. Pura ko bazar paite phaidoro hwnkhe tang abo dogan bahai de wng tam bahai wng abo ang kunu saimanya norok bo sadi comment khai nwng bo da mohai wng bazar ni paite phaikhe ko. Tamni bahai wngwi tongo. Bazar ni paite phaikhe abo hai wngkha ani bo. Nokni bahai wng saimanya ta. Hinkhe tamkhe tongbai sabaidi mai da chabaisa. Ang tabuk mamui songbainai mai chana dula dula wngwi tongo. Haphai norok bai kisa malai kok sabana hinwi phaikha ta. Khe jara jara ko, jara jara like, jara jara subscriber khaiya tongnai rok subscriber khaidi please, ano support khaidi. Ang norok hai bukung bara no, norok hai Tiprasa no, Tiprasa, Tiprasa support khaiya khe sob support khainai ba ano bo. Yango to ko wansa tongo, Hindi tongo, joto jat tongo, hwnkhe joto bai mili samung ma tango, haphano Ang Tiprasa no ano support khai di please guys, norok bo support khai bai di, jara jara subscriber khaiya tongnai rok subscriber khai di. Hinkhe ani video no nai chajak khe like, comment, share khai di please. Hinkhe tini bagwi aswk sinai ko. Ani ya da hai keta bikhungo tangwi chini belai phaio. Nwng bo da phai? Pura ang ya da tangwi ani kolom twi bahai ni kaisa motom jago sai se maya. Bo khe kolom twi bahai rok khe mwnamjak kho, ang kaisa motom jago. Aboni bagwi hinkhe ang kaisa nungnani pant, ana pant kok jat kaisa kanwi phunukgani do, tongo do, norok nai tongwi do. Pura kankhe pura kogwi thango nai tongdi norok. Nai tong do norok ang pant, ang pura kanwi phunukgo do nono. Kankhe pura pant sakno kanwi phunukgo nono. Bahai khe kogwi thang nai di do. Tamo video rok miri miri tong sa mwkhang nukjaya tamo video miri miri go college ni pura pura tamo khe pura tamo khe pura aswk omo pant sak tei aswk aswk lusung tong hwnkhe khe omo kankhe pura hai khe kogwi thang pura kanwi se maliya aboni bagwi no kanliya. Tamo torma bo kono hai da. Pura koi number wngmano pura. Pura borok, borok kotor rok wngmano pura 30, 40, 40, 35 size rok wngmano pura kotorma ya da omo. Tere tere. Kotorma ekbare. Kanwi phunukha. Kanmani bo tamo hinwi sanai belai tamnani. Bebak bo sugwi thangma khe bebak khibina bagwi singkha ba. Tamoni bagwi jani camera miri miri rogwi thangjago kobor hai jani mobile kisa. Mobile kwtal painani tongo, kwtal paina phano ang kwrwi tongo. Hinkhe masni beton mankha mobile kwtal paina sinai hinkhe tei kisa camera rok hamsinai. He mwkhang naisik rw tangkha bwtwrwi phaikha, oro phaikha, oro phaikha, oro phaikha. Norok nugwi mano mwkhang bwtwrwi bithi mankha ano kisa comment khai sabaidi. Mwkhang bwtwrwi rok tangkha hamnai comment khai sadi please. Tini bagwi tata bye bye. Hinkhe jara subscriber rok bagwi good night, hor kaham. Kaham tongbaidi norok bo, ang bo kaham no.